W imieniu Otca, Syna a Świętego. Kniez Bóg z wami. Lubi bracia, lubi sestrowie kniezu, lubi ostatni, zetkamy się, żebyśmy w modlitwie zgromadzeni byli jako cyrk ostatni, a jako ci, którzy przysłuchują k niemu Chrystusie, naszemu kniezy. Od niego się uprośmy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu wszechmocnemu, a wam za sobie zeszył, mysła, jeszcze jednego, ale za niego. Moja wulka dnia, toho tam proszę, zbożną stajną knieżną Marię, všich janów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, k kniezy naszemu. Smij so nad nami wszechmocny a miłościwy Bożon, a spuszczuj się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Knieże, smij so. Chryste, smil so. Knieże, smil so. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Boże nasz Ojcze, pas swój lud ze swojej stajnej lubością. Nima gdzie drugie zepiry kiba nadziei na niebieską miłość. Tuż niech je żywe po Twojej szkitacej woboru, tak prosimy przez naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż się z Tobą Duchem Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Czytanie z knihy Jezaja. W licze, gdyż król Uzija umrze, widział knieza Jawu na wysokim a hordoznym tronie siedzą, a w obróby jeho płaszcza wypełniachu światnicu. Serafojo znoszowachu so wokoło niego, a wołachu nastajność jeden drugiemu. Święty, święty, święty je wojsko kniez, napełnia wsza je ziemia z jego krasnością. Tu zażrachu wrota a proi od ich wołania, a światnica napełni so skórom. A reknych, biedami sym zubieny, doky sy mąż, a z nieczystymaj hubomaj, a bydlu mnie z ludom, kiż ma nieczysty huby.
a moje oči ste vuladavoj krala, knieza wojsku. A przyjeżdża ke mnie jeden ze serafów, miejeście w swojej ruce żeliwe wulo, kotryż bieše z kleszczymi z wołtara zał. A dotknuvši so mojego erta praji, le, to je so dotknęło twoju hubą, a twoja nieprawość je wotewzata, a twój rych je zničeny. Potom słyszach wos knieza, ki so woprasza. Ko mam posłać? Što będzie po moim przykazu? Odmówich, tu ja sym, puszczę mnie. Słyszeliśmy słowo Boże. Bracia a sotry, především jsem vám podal, što jsem tež sam dostal, mianujcy, że je Chrystus wumrał za nasze rychy. Kaž by wieszczene, zo bu pokowane, a zo je po pismie z martwych stanął na trzeci dzień. Zo je so zjewił Petry, a potom 12. Potom je so zjewił jace hać 500 bratram nadobo. Většina z nich je ještě živá, nekoci však sú hižo wumreli. Dále je so zjevil Jakubi, potom všim apoštolám. Naposled ze všich, kaž nečasnému porody, je so zjevil tež mi. Hač jsem to netko ja, abo sú to oni, tak my pridujeme a tak ste vy k viere dojšli. Slyšeli sme slovo Bože.
Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tak ryczy kniez, pojtaj za mną, aż czynił swoją rybako człowieku. Alleluja, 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 Alleluja. Kniez buď z wami. Słowa Świętego Zczynia po Lukaszu. Gdyż so lud k Jezusie tłuczesze, żeby Boże Słowo słyszał, steješe on przy jezore Genezaret. Tu ulada on przybraze czomaj. Rybacy bychu z neju odeszli, a płokachu sycze. Jezus do jednego z czomów zastupi, kotryż by Symanowe, a poprosi jeho, żeby trochu od kraja odjął. Posednywszy so, wuczesze sobie z czoma. Gdyż przestał ryczeć praji k Symanej, wujedź na łubinu, a wuczistsze swoje syczek popadej. Syman jemu odmówi mistrze, całą noc sme so napinali, a niczo nie popadli. Na twoje słowo pak wučistnu sycze. To zčinivši popadžechu jara vele rybom. Syče so him trochachu, kiwachu towašam w drugim čomie, zo bychu přijeli a im pomhali. Či přijedžechu a naplnichu obaj čomaj, to so skoro podnureštaj. Simon Peter to widział, padže Jezus je k nohomaj a prahi, dži wotem nie, knieże, dokež sem rešny człowiek. Zatrach bymenicy jemu a šitkim, kociž bychu z nim telko rybo popadli. Runie tak też Jakubie a Janej, Zebedejowymaj synomaj, kotraž byštaj Simonowej towašej. A Jezus pravi Simonej, nie boj so, wotnetka budžeš ludzi wojić. Z čanechu čomaj na kraj, wopuščichu šitko, a džechu za nim. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sercowe kniezu, lubi osadni. Mnie przed znano 100 latami do małej wiesnej szule przyjdzie rano dna inspekcja. Inspektor se wszystko jara dere oblada, przeswiedczy się też o tym, że są dzieci im rozłożoną wiedu dere przyuzali. Bez pokoju. Potom dolada so w prytnym rynku dżołki wučerja. On wiedzieše, że ona poprawom jeszcze do szule nie chodzeše. Jara wabieše jeho możność tutu holčku toho runia pruwować. Tuż so je oprasza, praj mi, što da ty tu wukniesz. A ona odmówi, ja wuknu z mirom sejdzieć. Wiesny wuczon niebie sobą pokazał jeno jako uszykny kubwo, jemu dobierenych szulariów, ale też jako mudry nan. Wun wuczesze, prede hacz możesz nešto do skutka stajić, trebaš tu kmanoć, co na nešto też nastajić móc. Ciszina pomaga człowieku się koncentrować. Z niej obkadzeć, to dobisz nauknąć. Preme tak, przed wielkim skutkom dobi so ci też wulkość darić.
Prede hacz ryčiš, se ve čišine rozbožiš, što chceš uprajić. Każdy z nas ma nauknyć w żywieniu ciszinu się poprzeć. Teologię chcemy rec, tak odpowiedujemy Bożemu przykładzie. Znajemy z knihy Genesis onu pasażu, kotryż ryka, na 7. dniu odpocznie Bóg od swojego dzieła. W dekalogu po takim Bożych kazniach ryka swiecz niedzielu. Odpoczywaj, zdaj so všeho, što jeszcze człowiek zabiera. W mnohých cyrkwach, tak też pola nas, przyjdą ludzie zahe do spoczętka kemši, sem do Bożego domu. Ciszina, którą tule dożywia, je junkrotna. Wosobinski patrzo pomha so przygotować na Bożą mšu z dobą przewodza tych, kociż znano hiže we wałce siedza, a też tych przykadzacych. Tak nałożony czas ma nieszto pokojacego, nieszto silniacego. Nam je jasne, człowiek nie może na staności w akcji być. Trybny odpoczynk dari nowe mocy. Wosebie mnisza wucza ciszinu, też najszalakorysze moderne meditacijskie hibania do toho runia czynia. A k czemu to? Nic cisziny dla, ale żywienia dla. Dżęca sme słyszeli drugie czytanie znowa z jednego lista świętego Pawła. Tych za dżęca przedstawianych linkach ryka między drugim z Bożej miłości sym, sztoś sym. A jeho miłość, którą się mi udzielił, nie je we mnie nieużyta ostała. Ale bole hačice druzy sym se ja napinał. Nie, nic ja. Ale Boża miłość ze mną. Znano zda se tekst niekotremu troszku zwonka reality. Można pak też, że runie tute słowa nas narycza, himaja, nas do przemysłowania wiedu. Nam daje spoznać, w cišinie so Bóg nam bliži, nas silni. W tym padzie, gdyż na słowa świętego Pawła k przemyslowaniu wiedu, odpowiadujemy cele tomu, co jeszcze on chce. On winuje dzieje Korynčanom list, dokelž chce ich kručić za Chrystusa. On naliczy sławnych świadków wiry, mianuje Petra, a 12, a reči o zrohastanem zbožniku, a pravi, hak te naposled je so mi pokazał. Siebie mianuje on nieczasny porod. Zajímavé, w niemskim tekście stoi tam słowo Missgeburt. A pravi, że je najmniejszy z apostołów. Może się zdać, że on z tymi negatywnymi słowami chce wabić za siebie, żeby słucha se za niego zajmował. Wierno pak je, jemu nie dzieło siebie, jemu dzieło Jezusa. Paweł je so woprawdźe a wiernie weselił, że Chrystus so jemu přiobročí. On zúrazní, ja nemôžu pokazać na perfektne chrześcijanskie żywienie, sym cyrky samo przestrzeghował. Sym pak tola wiriły. A on z tym reknie nam, to możesz być też ty. Paweł stoi k sebi, k swoim zmylkam a ke swojemu nakazaniu. On jasne zúrazní, o čož dže je tvoje nastajenie, o ľudskú hodnotu. Żeby to si uvedomil, żeby to za sebe se odkrył, za to trebaš zakłady. Tute Bóg sam nam darí, przez Syna. My se je za sebe odkryjemy, gdyż na niego słuchamy.
a o tych słowach rozmyslujemy. Cicho. Dojrzymy Jemu, naszemu Bohu, a jsme z nim živí. Amen. Jeli so Bohu dowierjamy, może Jeho moc we nas skutkować. Prośmy Jeho pokornie. Posywaj swoich posłów wszystkim ludom, które Ciebie jeszcze nie znają. Prosimy Cię, usłysz nas. Umoż nas, gdyż nas rych a duši na ból čvilujete. Prosimy Cię, usłysz nas. Zebier wszystkim, kotrzy Ciebie szczyhuja strach przed przesłapienami. Prosimy Cię, usłysz nas. Pokaż so hulkotny w tym, štož potajnie skutkujesz. Prosimy Cię, usłysz nas. Bożo, Ty nas pozwiehujesz a obdarujesz. Tobie budź żak a sława wieki na wieki. Amen.
Modlče so šice, zobe su moja vaš vopor spodobal Bohuša o mocnemu Otci. Knieże nasz Bożom, Ty se stworzył chleb a wino, zoby nam tu na ziemi jecza radość darił. Prosimy Cię, niech Ty nam tu tym potaństwie cyroba wieczności, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajnie aż ludzie dziękujemy Knieże Święty Otczeho mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Narodziwszy so, Jebun padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, zmartwychwstanąwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Toho dla śpiewamy Ci z angelemi a słowami świętych pieseň chwały, bez końca wyskają. Woprawdzie święty su Knieże żółwosz je świętosczem, toho dla przikażemy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczenie z całej cyrkwiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus zmartwychwstanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Posvětuj daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie čerpieniu buda, za wun chlieb, džakovaše so, vamaše, a poda jun svojim učomnikam prajo. Zmitče a jistče šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun svojim učomnikam prajo. Zmitče a piće šice z niego to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie spominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie Otcze na Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, za si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty.
Spomínaj, knieže, na svoju církev, po vše zemi rozbrojenú a vudosplňuj ju ľúbosti. Romače s našim bamžom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a ze všim duchovstvom. Spomni tiež na našich bratov a na naše sotry, kociž sú umreli v nádžihi zo zrova stanu a přijím ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smí so nad nami všetkými prosimy, spošť nám wieczne živenie. Ze zbožnej Boha Rodzicielku kniežnu Mariu, ze sviatymi apoštolami a všemi sviatymi, kociž so ci ze všech wiekov spodobajú. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez mnie z Nim a we Nim dała soci Bożo wszechomocny w jedności Ducha Świętego, wszakłała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuj smiemy po niej do wiery śpiewać. Wódźce nasz, kiż se w niebesa, swych Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, staj co Twoja wola, kajesz na niebie tak na ziemi, świetny wiek nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winom, a nie bierz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzech przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przed Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Knieže Jezusom svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam. Prosimy Cię, nie lejde na naše rychy, ale na víru svojej cyrkve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živa a králuješ veky na veky. Pokoj kniezam, buď stajne s vami. Agnus Dei, Victoris peccata mundi, miserere Agnus Dei, Victoris peccata mundi, miserere Agnus Dei, Victoris peccata mundi, nona nobis pace. Leczy jenio Boże, Potroż zabiera rychy świata.
Modlmy so. Smilny Bożo, po Twojej smilnościśmy z jednego chleba jedli, a z jednego kelucha pili. Prosimy Cię, daj, żebyśmy Chrystusu zjednoczeni radosnie dopomali k wspomożeniu świata. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kwozywieniam. Nyż pojedzenca we dwiemaj. Różoc we Koszczycach je od pundele do sredy, a piatk wasna czardzinciceci. W klosztre niedzielu we dwiemaj, utoro wasna cicci, sredu rano we wasmich, piatk wieczor 19 godzin. W Dobrošicach stajnie sredu do Kemši, we Woklecach utoro wasna, a czwartk 17 godzin. Kemše v Dobrošicach sú sredu 18 hodin, ve Woklecach štvrtk 18 hodin. Šulske kemše v Koščicach sú sredu 15 hodin. Senioriowe wikarii zetkaja sa sredu rano ve 8 k modlitve, přizamkne sa zetkanie na wikarii. Firmujomni zetkaja sa štvrtk 17 hodin ve cyrkvi. Towarstwo Sv. Cyrila a Metoda zahájí štvrtk 18 hodin svoju volnu zhromadžiznu s kemšemi tu v Farskej cyrkvi ve Koščicach. Ostatní sú utrobne na kemše przeproszeni. Nasz cyrkwienski kór započína v týchto týdženiach so letuše projekty přihotować. Dobre spočatko za nowych zajmcov, so do kóra zariadować. Wszyscy sú lube witani. Proba je stajnie sredu 19 hodin 30 na fare. Zbierka dżen za tydzień je tu w Koščicach za wasadu. Wutrome zapłaćbo prajmy za zčejovace dary, za cyrkej junu 350 euro, za piszczele junu 50, za wasadu junu 200, swobodny cyrkwienski dawk za wasadu junu 100 euro. Sztuj zwolniwy lieca przy nabożnych pozinskich dniach, tu w Koščicach jako pomocnik sobu skutkować, nechco proszę Polakiny Jadwigi Richterowej w Woklecach přizewi. Ja sam od jutra rana, aż do soboty wieczor precz, nesem we służbie. Mnie zastupuje Pfarrer Anders. Dalsze służby są rozradowane, tam przyndu budyscy duchowni. 26. prynja zemre we starobie jena 80 lat Barbara Šolčic z Rožanta. Rožanowanie requiem byšte čera sobotu. Kowanie popelnice je pozdźišo. 2. februara zemre we starobie 70 lat Christian Brezan z Koščic. Kowanie requiem byšte štvrtk. 6. februara zemre we starobie 80 lat Margot Krečmarjova, rodzina Lepzec z Bančic Kukova, predes Worklec. Patrzo pustého wieczora je dżęca ponešpore hač do 17 hodin. Kowanie requiem ste jutce ponželu 15 hodin. 5. februara zemre we starobie 46 lat Andreas Ošika z Worklec. Što dalsze so za njeho jeszcze wazjewi. Dnes je daj našim zemretym wieczny odpočink. Nech odpočuje Božím pokoju. Porjad Boží službu ponželu rano za zemretu Heinžu Veselinu z Koščic. Butero rano Džakna a Prostna skazana z Koščic. Sredu šulske kemše za zemretu Annelies Semjank z Kulova. Štvrtk kemše towarstwa Sv. Cyrila a Metoda, składnostne wonie zhromadžizne. Piatk 19 hodin za żywych a zemretych serbskich pčowarjów. Sobotu przedniedzielska za zemretu Ježu Nukec z Budyšina. Niedzielu 16. februara rano we 7 za zemretu Doroteju Maccynu z Koščic a zemretu Staršeju. Dopona za wasadu. Na pojednačích za zemretu Katrin Nowotne a zemreteho Štefana Kupku. Vidíme potom zase nišpo. Štuž nemieš jeszcze składność si dać spoščić, żonowanie na zastupnu prostu za toho Błażia, tu ma dżęca po kemšach jeszcze tu możność. Wam wszystkim zapłać Bo, za hromadne patrzo, prośmy Boha o jeho żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen.
dzicze upokoju.